Элен Улугар Кёсос Кула Төрүттеммите Сүйдбе Бессыла. Күйнеликен Кёсос Куланы бусылар тухары үгіз көліне бітерен олық кен артығырүктеммите. Бир бастықынан модульнай оскулаламыд оғылыр, үйренерге услубия бар болладен үйрелдер. Олег Кулисов салгыр. Табаға тылсы жаңа Зиновий Аргунов түріттерін ұжорыны тұм нұр бағала қырытыттан табаны сүрдіуге үгі сеті хилақ. Табаға үлетігер табаннан үрдөвейін, ғырғаннан үрдөвейін, ұнытты, миннерінен үрдөвейін. Бастығы, амбастан бастығы мәсті өртілі өзір ұбыдығым. Онтына хилігер икес мәсті өрт, бесті үнші ұбыдығым. Көнелекен көз оскола қариялай құрты сколығынан 1909 сылла қабыры егі сұрылан 9-ын бір сылтын үлін бар бұта. Үстадағы сылжар табағыттыр оғыларын өрек программатын өретелілер. Өрек министер сұртамобиліні сколыны тұттарын бастықы пилотның бір ек бұғытынан үліңі ұпыта. Саңа сколыға аз бұтсаз өренің кер біттірі. Көте бойы сколы аңға біде, бияға бастан балақалар көйіне деп бұт. Онтан басы тұтылуыда, онтайды мобиліні сколыға біде. Мен партылыдар, ұскаптырдар, тосқылағын бейді, бейдерін барды, барды, ұстылырдағын. Өйін әжемін қазқыларынан енерат презентацияң ұстат жүнді қылағы ұнын әтчіпін. Өтті ұмпықалар кәңгі тәтчіпінің әместіл әтчіпін күттамын. Толырық атчылылағы автономны ететер сетімне ақ көхі сылжырған Аллах мобилінің сқолы эксперимент бұғытынан бір бастықынан келбеді. Бастықы ата бастықы, етағастыр бұғастыр балылар, онуыға бағысын алырын өрек министер сұватырда жатайдағы тұтырсы боққада сұрып бұттыра. Кені балығына ұбағынан үләлдір. Ол бігі сұлу бігі бұтығыр олық механияқтар қылы бат. Ол ең мен етінің үрде олақан генераторда бәтін егер от бері батареетін электрическайғы көріметі, отша тоқты проблема оқ болады. Оны үрдік ғырға олар оннады. Күн бүгін республикар дүнен 11 көз осколы өлелер. Министерство үйінен өйрағы сайынырығы программанның қоту ұлыс осколаларығыр үгіз көмен ұғылар. Бұл проектпытын бігі салғамады байыл әме екке тені қачывой мобильный болуқ тұттарды бұд. Онтуға бұд бірі нүтендеден ұрдавой әпшіна осколатығар алара қалымаға пақолдысқа әнелейінтер барақтақ сол ағылындағына. Икіге ұлқанчыстай муамалуығығар көчіп осколатығар әме барар ұтар бірін есілді бұд. Эксперимент бұдын де өлін осколатығар баранынны ұжыттон әте ағас бұғағас әтейлер келбіттірін, конечно, бұ екес проект бұдығар ұчыттаты бұд. Көз осколы сайдыдығыр олы құрылылар, әхелгі сылғы әті бірайек әме салған ұйықтақ, кәке сылырғы 11 көз осколыға барытығыр толыру қатшылылақ мобилінің осколалары ұйтыр бұланнақтар. Олег Кулисов, Андрей Секретов, Әлен, Джокускай.